Karbi Anglong ara tum chini pakka nang ji la bangke je jongjung mane jongsi along le ciri ke ba ciri pharoi sido pulong te holasul jongjung ke claim ji aphan alang tum phan achili te aki joy piji la penang parta me la sob bab ka chiti ki aphan alang tum ahin pen dake ciri si pen alang tum suri kep nang piji hektori si pulong dalang tum ciri thomlo ekor bang ciri thomlo la so bang ke alang tum suri thong kep nang piji la penang par ke achili bang ke aki joy si pipo la pen ke la so bab ke alang tum si nampon po asi nampon po la pen ke Karbi Anglong ilitum theklong lo hanso khiti benta ilitum claim lo ciri si ke ilitum hanso longge ilitum long nai ta surinar kep ningkan sipen la pen ke ar phegle claim puita tum ningkan sipen ke suri sir kep silong la pen sokyong si tiki blong te ciri sipen ke ong nai lo monkre thom lasilani suri ke bak silong ji sita hula bangke ilitum sa sob baba bangke ningkan sipen si ilitum betai ke thom ababang rod me la pen rod det pen api lang ke lang tum si pon po bangke na alang tum si wang pen track pen pon po lang tum si ol factory long e pon po lasi Karbi Anglong ara tum ka chuti ki ara tum bangke la ke pen nana le doji la pen ke la ni tum sale ka chuti ki asom sale ka chuti ki tum aso sa ka chuti ki tum hala tum ke pen nana le do lang tum factory jordam po la pen jor pen tum penana le do jongjung le do lasi alang tum ka tiki ke ame thangi jongjung tiki polang tum alang tum reliance tum tiki po pen factory do po la pen Karbi Anglong autonomous council tameni tum long le ki piye bangke jitu ni ki border areas ki piji pusta ni tum Karbi Anglong autonomous council ta dak aninkan wang ciri si pen suri kep ba ke kom nai ta longji ai kom nai lo lake suri ke ni tum nanda lamdon chetok de lang mu sign selang lahaya paper box ni tum nanda abelang council pen la se kor ka chingwai do thulak la so chingwai do lo lamdon chetok lo long tela da kon mak long ista non on hopode sa sor phan ki pike hoda bangke alang tum ke ciri sipen suri pho style tum han ke ciri sipen suri kep nang piji alam do la pen tum lamdon chetok telang la pen parta long ta hai la pen ang parta that boring our side ala so boring our side da ke 100% sidak tum silong da ke claimuna tum ke ana bangke dak se 100% boring our side da local tum silong po la pening long so tum silong po inglong ra tum silong po la ke da Karbi Anglong ra tum se boring our side long po la so ke prabjin ponil tum la prabjin ben tum la thepini la political party ke doan la penang parta la pen organizations ke doan students organization la pen ke social organizations la pen ke women organizations la pen political parties la pen ke ko intellectual man la pini chetong la pen abarim IMP Dr. Jointu Rong pen chenglok Horen Singh be pen chenglok la present IMP la pen ke Omor Singh disa ke hailo la pen MLA tuman da doerlo EM tum da doerlo MEC tum da doerlo board chairman tum da doerlo la pen ni bangke che kroi sarlo la si nil tum adim da lang damji survey ku dam nang la so bisin nang tum phan nang chini po acha sorry se question mane ini Karbi khai ke kata influx ke pheri dopik la se la so influx la loge la ke ban milo take la ke khang manon intercept border hoda bangke mia tum sido koklo nang machin lo da ke langkai jan ke betaini eviction lo 1671 houses second one eviction kuri lo ang do thukok lo tum 1522 houses la se la do ko ta don duni nang do la si la so influx ke check ji phansi la da bang claim